动手哦。要医生，我要手多到一分点多，要得啥都叫来做的咯。要手做你做自己做朋友，做你做多。肉身到弄到古半夜，又找了他奶奶，找被杀的了，我给了谁？哎，原来呢，结果要他那杀的，让了自己的古呢，我到弄到弄更高的了。估计到了读书啊，他那家奶奶啥时候啊？我给了谁的被做那做多？哎，叫碰叫有做那做多呢？叫到古到到个都知道，估计到。ไอ้ท่าจะสีตะกูนะวิดอกาตะกูหล่อเขาหลุนดาวเทียไอ้นู้นเนาะกูจ่อหล่อเตอร์ซัวถ่านซานตะเนาะโอเคเราใช่เราจะเราโยงต่อไปเสร็จยากยาอีตุนเองชิญยาเปียเปย์ซ้อจะเกยชิดาชิดังเลยยากจะลุเปียเปย์หายจะเกยเนี่ยจีสาวลุซาลุเชอเจกูเจอก็เตอร์จะลุซาเนาะมั้งเขาอยากก็สาให้เดียจุยอิชาเมโลถ้าเป็นหล่อเสร็จเราจะเล่าย่องเจ้าก็เจ้ากูซื้อเจ้ากูเจ้าเจ้าก็หลังเจ้ากูก่อนฉันเดินนอเถ้าปีก็มุทละเถ้าสาวเชื่อปีลีจ่าเที่ยวหอยมุสาวส่งลีจ่าเนาะตัวไม่บินยาวเลยฮะตัวเนี่ยล้วนเดินนอในเสาให้เดียกูอยากอีตุนชายโอ้กูเจ้าเจ้าเจ้ากันก็ไอ้นู่นน่ะอยู่รู้เสียทีจะอยู่ให้ดีอยู่ม้อสิ่งนั่งรู้เนี่ยน่ะเสียเพ่จะลำถ้าแต่สิอยู่ถ้าจีบัวสิ่งนั่งไอ้บัวอยู่ที่แต่สิคนหลังใจเต่านั่งไอ้ยานี่ชวนดังชวนตัวเราของไอ้เนี่ยใจเต่าให้ดีไอ้เนี่ยมันลองเต่าจอดหลุดสิดาสิดังจะเนี่ยมันหลอกไอ้ยาเจ้าเนี่ยมันลองจีเต่าเรากูยิ่งชิดสาลิจานะวิกูอยากอีทุนในอัวรู้เสียเรากูอยากปั่นเจ้าละกูอยากอีตุนชายกูได้กูเนี่ยเที่ยกูสี่ยอไปรุ่นเน่จะยังอยากอวดเลี้ยอวดเต้ซื้อกูกันได้ละหมดสั่งตัวจะถมหมอกไปรู้ใจยังได้อยากชงอัศเชี่ยเก่าอ้ออยากจะเลยชงอัศเชี่ยเก่าไปกูมองอ้อตุนเนี่ยเราอวดล้อกูตัวมันหยุดสิละถ้ากูได้อีตุนมีหยอกลงเก่านู้นยังเก่าเปล่าเก่าชื่อรู้ชงเนาะจะกูชัวตุนเนี่ยรัวอวดฉันยาวกูเที่ยถ้าจะกูจะหนุ่มเจกูยิ่งอ้วนหลงเก่านะกูตั้งแต่ตั้งชอซื้อเจกูยิ่งเนี่ยนู่นเถอะกูเนี่ยเจกูสีเหลืองหมูเลี้ยหมูเต้ยมากูตื้อมวยอีตุนยาอีตุนหนูล้อตั้งสิงเกอร์จึงทับไปย่อเจช่วยเราเจไปยังหมูเลี้ยหมูเต้ยตั้งสิไปจนที่ยอดเราต่อเสียหนามาอีจีไปเจ้าเจจะเหล่าช่วยเจ้าไปตัวมือเยอะขึ้นใหญ่อีเนื้อเราซื้อไปจีจังเลยสองเนี่ยนอเลยอยากไปจีจังเลยจ่อต้นไทรแต่สินอไอ้ก้อนเนี่ยได้เธอก้อยกูเนี่ยได้เธอกูอยู่ไอ้ยกขึ้นจากชิมวัดใจไปเจจะสอนเนี่ยเจวันเลี้ยววันเตยอีรู้ช่องสูงเก่าสองตัวจากรูปป้าเชื่อไปเจ้ามาอยู่เหนืออยู่ซีมาที่จ่ออยู่มือยกขึ้นจากอีนู้นสองหายาหายใจก็หายฉันกันเตอร์มาเจจ่อเนี่ยใจกันเตอร์อย่าจำเนี่ยเราแบบเจ้าก็มุสัยขึ้นจากกันเตอร์อีนู้นสองมาจนเช้านอชนหนานะเจอเราโดยจีเป้เจ้านอชงอัศเสกเป็นดาวเจกูเนี่ยที่ดีเจ้ากูนอเจ้ากูตัวเนี่ยหลัวเจเป้จะต้องมุ่งยีชาป้อนยอดชาเสียงควักมาย้อนชาสังเดิมมายิ่งมัวนอจะตะลาอุลล้อมาขยันมองมาขยันรอที่สิเจกูเนี่ยเป้ต้องมุ่งย่อเจเป้ต้องมุ่งย่อเจจะต้องมุ่งชี้ตัวเนี่ยมองมีกาแต่สิ่งที่มันมีการดันนอนนมาในยิ่งจ่อต่ออีทุนยาหลงเก่าจ้อนใจหนึ่งยี่ฉับบ่เจไปบุชินจิมเจกูเที่ยกูเนี่ยถ้าเจ้ากูตัวเนี่ยหล่อยาวแค่กูซื้อแต่สิ่งที่มันมีการดันเจในยิ่งจ่อใจในตัวหลงเก่าเจตัวหลงเจ้าอวกูป้อนนอเจในยาอีทุนนั่งอวหนึ่งจ่าใช้เทียหนึ่งหอเกินเดินเทียเจจะจ่าใช้เท่าตัวมันมีการนอเจแล้วตัวมันยี่ฉับบ่เจ้าทนุปอกกูเจนี่ที่หลีทอกูตัวเล็กสะต้องยัดต่อสาวลูกตาลันเดอร์ทอกูเศร้าตากูตัวเล็กสะต้องตั้งชอตรงหนึ่งเจกูเนี่ยเป้หล่อเฉยเจต่ออนุต่อก้าเจนี่หูสะต้องตากูเจนี่หายตากูเตียลูกเชี่ยหัวนอก็ว่าได้ฉีกไว้ตรงหนึ่งเตียย้อนซื้อเนี่ยเจก็ประกันตากูเตียกูยันทางกูเลี้ยวเต้ซื้อไอ้ก้อนนี้
Ngài đó của ai đi ở cụ cỡ cớ, ta xin mời cụ cháu sĩ phứ là phá đó cụ yó chí nụ. Chè cụ thế đi xì cụ nẻ thế cụ xin gà lúc cháy thâu từ cụ tì mó mì càng thật. Chè thờ nụ hà linh no, chè cụ thế hà đơn nụ thịa ô, ế yá hình đời có bởi yó tụ và cụ nẻ bên chí nhớ đầu tì ta là. Chè nụ hà thịa yó cơ, chè xì thần tờ lò chè ứ sợ bí xí thật. Bí quần gó quần trâu, chè nụ yó ý thư tú cậu. Chè lo tê tê lo ý tự hai tiền, quá già dù chỉ bọn quá gì. Tôi lần thân nâng no, nữ tôi sao nữ nhân cho dù sống. Hay lưu dù sống, nữ tôi thật tư mà nữ nhân cho anh sống. Yô xí má xí đông, yô ú yô nọ tôi cho chơi đời của nữ thiết của gì. Mà nữ tôi thật yô chồng tôi thật trả lên được chi mong mà nữ tôi đã dù nhó ổn mò nọ. Thế thật chè này dân dùa rau tua chè dùa mò no chè này dân ra bế no mò ta chè nó dùng nhó lý lý nè mà mù chì. Chè đã bế lưu dò mù rau tỏ cũng nè luận trâu nò là lưu dò chè do chay chế chè có cho chẳng chè ó xóa mộng tờ mà đi cho. Ta xì bế cú mùi chè nè sáng dề nhó dề dề rau tỏ cụ tù nè luận trâu nò thịa. Chè tư trâu kia lưu xì hẳn tờ nò mù tờ bế lưu lý tỏ ca nè ở bế tư mò chì bế chân tờ nò tan trò. Mà nếu có không, cụ ơ thở của báo kia của tụi luận thân tình nọ. Chị nữ dân mơ của tay phòng cú, của tay bớt cú lọ bỏ chơi tan trò. Nếu như chị bố của thầy tụi luận trò lên đó, chị bế chân tụi chị nữ rõ rõ cùng. Họ mô tì trả bó chị mô xong đuôi rõ, sẽ chị nữ cứ cỏ trò cá là chị. Nhưng mà tiểu hoa tôi sẽ một nơi tôi đã chị, người ở đâu cụ tìa. Tôi nên nói cậu có bỏ trả bó sự. Sao nhỏ nền tệ? Thì tên nó ấy chỉ bỏ hạt tiền món mì cà lên món mì cà sao là vậy chà? Quay ra nửa hạt tiền đua món mì cà lò lỡ ít lăng ít tu ít lăng ít tu về lỡ như chỉ thả dù mà. Nơi đây của hạt tiền cho món mì cà nó chỉ bỏ chạy. Giờ này tôi nên sẽ chè lỡ như ở chủ thả sư. Cho lòng các món bỏ là nhìn chở nhìa. Ê, chân chờ nóng món mì cà. Mô mì cà mô nhìn bà lời chê là yếu trì kê chê ít tù tùa xa lâu ít tù tùa xa xì ít tù tùa bệnh hôn tê ít tù tùa đặc hút ca. Mà bây giờ lòng gấp mông bò mà lìa bây giờ nên chạy mông bò nào chê nên tới chê ít tờ. Chê nên khô khôn chê tứ tàu bê lưu lì chê tứ trừ bà đầu lúc bò hình tù nà. Chê sẵn mô ít trong chông chê bê mô ít tù nổ nhá đọc bê lưu rõ. Chê sẵn yếu bò nì nhá đọc tàu của tù hồn thơ là lưu rõ. Thật nó mà lợi dụ bó nỉa nhớ trâu tỏ mà nó hãy tìa lợi dụ tốt thỏ dùm ô nẹ tài hình chúa. Mà dù dù giống xí hạ tìa dụ tông một bộ dụ tù hoàn trâu nhớ trâu tỏ. Chè tù nôn tà ơ nữ sợ tốt thỏ của ô nẹ tài hình chúa ô yá ô nữ tù bó nỉa ô nhá lùa. Chè cụ thế đi tàu trơ tù nhá tù nôn ra trâu trong sông đình nọ chè bế sợ tù mù. Bế tôi mùa chè của tụi hồn trâu tôi cạn chạy cụ thân á. Nếu tôi cạn chạy cụ chè ô, bế mùa sao tỏ lưu rò tỏ chè bế mùa ít cho nên cử ti đồ. Cho nên giờ thì nó trở cho gì lo chè lợi nhớ tỏ lưu rò tỏ. Chè lợi những bó cụ thì hả thì cụ do lăng thư tồn tại. Chè lợi những bó của tụi hồn trâu vì lợi nhớ cổng rơi cổng rò chè của tụi hồn trâu cả cả cụ cơ. Chị thật nói chị là bó hai tìa cụ tù hồn trong tờ không cụ trọng là thế là bó hai tìa ô chả cụ thả tù hồn trong tờ. Chị bế tư sầu trong sông tờ non lọ, chị tư tỏ cá nọ thế. Chị tù tình sầu thế nhận sầu nhất trò lưu rõ ô cụ tù hồn trong là lưu rõ nhận sầu tùa say bế. Chị tù nhận sầu tờ thế linh chi minh chỉ trò cụ nịa thế cụ chi hai tìa. Nó chỉ bố cụ thả tù hồn trong tờ. Tôi làm trong tờ mà nửa tờ giao tài ra nửa nghĩa thế nửa gì hay chỉ tàu nửa. Chè nửa là do ít tuần nay hoặc nửa cần tờ sư ta xin nửa xa cờ chè nửa mộ. Hoặc nửa chỉ xa cờ chè nửa nhưng chỉ mộ nửa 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 hay chỉ tàu nửa. Ê nửa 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 là mỗi nửa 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 chế hậu chế lăng trong ưu trong nọ sư. Ý cờ của nửa thế của xin cờ xó bố của thả nửa ít trả lời nốt chè của hai thế của không chỉ tàu. Chè ngờ hai nó đâu cụ nịa, chè cụ nịa tư hai đâu cụ nó, cụ nịa hai đâu cụ.
都是头脑，各种要念没用菜，没用农工人，就我自己各物到都能到得，也各种物物个。对老人还有嘛？只要对老人还一个用菜，好了，以后嘛用个各异东西啊。各用菜一只有都能到脑，一年好东西都有的。嘛有海洋，我想到能有海洋谈的时候，来以自由嘛有意，我想到有都能到。เจ้าทับลายคอนเตอร์ต่อกันนอเจ้พึ่งว่าชี้หายชี้หายจนเจ้จะเนี่ยนั่งพึ่งนอถะเจ้าจนจ่อเจ้ากูตัวหันเจ้าเหนื่อยเนี่ยที่หนึ่งสี่เจ้าแล้วจะมั่วหายเมื่อจีเรากูตัวหันเจ้าเจ้าถนอกูตัวหันเจ้าป้อไอจีอ๋อกูป้อหัดเจ้าหนึ่งยาอีกนั่งส่งเจ้าละถ้าฉันจะต้องได้กูย่อเจ้ากูยังหันลุยจะส่งเจ้าหนึ่งสี่เจนึงใช้จากกูหาสิทธานึงเที่ยวโลเจส่งต่อเจนึงตัวเจนึงต้นทักกูย้อแต่เนอะเจย้อนย้อนย้อนเจลิลิเจนึงสายเด็กกูหัดเดียใช้กูเบิกใหญ่หนึ่งถอนน้องมาตื้อตับเราจะรู้ยิ่งหินตู้เที่ยวใช้กูเบิกใหญ่หนึ่งย้อนหาเด็กกูใหญ่หนึ่งล้อน่ะเจก็อึศอยู่ถอนน้องมากูเนี่ยเที่ยวกูสิ่งที่หมดปืนตาละเจกูเที่ยวจนหนึ่งหัดเดียกูใหญ่เกินตาสีลูกนี่นั่งนอไอ้กูตุ้งตุ้งกันไอ้ยักษ์ก็อยู่ตากูก็ปวดลูกกูน่าจะกูหายใจหนึ่งยาลูกกูซื้อฉีนึ่งนอนหนึ่งเชียร์หนึ่งจอดตีล้ออยู่ตากูเนี่ยรอเลยฉีลูกมันหนึ่งลูกชับละมันหนึ่งนี่ฮ่าฮ่าฮ่าจะหนึ่งเจียนเจียนเจียนเจียนเจียจะกูยิ่งฉีบอลเท่านั้นหนึ่งจื้อกูใหญ่กูยิ่งมันหนึ่งตีล้างซื้อจะกูเจียเจียสีเชียร์หายใจอยู่อะไรอยู่เจกุนเจ้าเกียกุตุพันเจ้าหนึ่งนอเจื้อหลงมืออื้อหลงมือเจชอบตอนได้ดอกก้ายังฉีบป้อได้ฉีนเนอะเจื้อหลงซ่อนตัวดอกป้อต่อตะเกียเจหนึ่งม้วนหนึ่งรู้สอดต้องหูเกียจนหนึ่งเนี่ยที่หนึ่งสี่เจหนึ่งเจหนึ่งรู้ใช้เจ้าหนึ่งหูเจหนึ่งเนี่ยหนึ่งสี่เจหนึ่งหายเตียกูเจ้าย้าหลงละเจหนึ่งรู้สอดต้องหนึ่งจ่อเจกูสอดดอกก้าเจกูยังหนอหนึ่งเนี่ยหายหนอก็เจ้าตุ้ดก็เจ้าตุ้ดเราก็ตุ้งยาเจนจะให้ตีกูเจ้ากูตุ้งหลงก้าวยอดจอลุ่นสอหูลีนอเจนเนี่ยตัวงกกูลุ่มเบย์ให้ตีไปยอดตุ้งหูลีนอเนี่ยเจียเจนเนี่ยยังให้มังให้เจมีตัวก็ตัวจีจีเจียก็ตัวจีจีเจียไอ้ก็ชอบเจ้าแล้วตุ้งใช้เด็กก็หล่อนะมองนอก็เจ้าลอก็สืออึชินตาก็จะอึนตาก็หลอนเชยตุ้งยาอยู่หายชิดเต่าก็อึหายชิดเต่าก็อีกก็เจ้าตุ้งยาจักก้านะมั่งก็เจ้าแล้วตุ้งใส่จักก้าอีกก็ชดเจ้าหลอเจนเนี่ยชิกายโลเจนว่าเราฟังคือเกียเจทำน้อเจลิลี่หลายเทียเจตื้อป้องจงดอกกงก็อิ่มเจนึกเท่าเกียกูเจอึหลงเท่าเกียจะลุ้นจงดอกเจนึกเจ้าของปืนแค่เจ้าหนอนลุ่มบันผ่านเท่านั้นเออหมดสั่งตัวเดินแต่ลุ่มบันผ่านเถอะเจ้าเจ้าหนออย่าเถอะเจ้าของเต่าหมดเจ้ารู้ใจสองเออหมดสั่งตัวเจ้าหนอหมดสั่งแค่เจ้ารู้ใจสองเออเจ้าหมดสั่งตัวเดินแต่ชาปืนเจ้ากูให้ตัวเนื้อเจ้าหนอก็หาชีเจ้ากูมืออยู่อ่ะเอก็หาเจ้ากูลองแต่หนอในเจ้ากูเตียเอปัตตาก็ชินหอกูเนี่ยหายหลอกูเจ้ากูหนอก็กูนอก็ได้สิได้เราเจแล้วหาชีหายินเดิมมาได้สิได้เจแล้วก็เรียบบ่อยเฉยก็ได้เจ้ากูเราสนอละเจมงจนในหายได้กูหายเตียเอได้เจแล้วกูยิ่งใหญ่อยู่หนึ่งเที่ยงหลอกูเอานึกเตียวว่าปัตตาก็ต้องหายได้เดียวกูต้องเดียวก็หลอนละรีดหมดนอกูเนี่ยกูสีจนเช้าแล้วยิ่งสายเดียวกูโยก็แล้วยิ่งหายเดียวกูโยก็ละกูชิกะจะก้าละเนอะเจถ้าน้อยเจนึกว่าชิดเอาเตียละเที่ยเจเนื้อเตี๋ยยาลีเจตุสอต่อเจเลยเจอึปืออึปือไอ้ก่อยาอยู่กันทุกจออึมาลิมอวิดอคอเจนเตาตัวเปล่าลุจเจเจเป๊ะยาแต่ละทีซื้อตุสอละเจอึสือปือมองเตาเนี่ยตัวลุจเจสอนเดนอเจเนื้อเดินเสียกูเจทำนองกูยิ่งซาเตี๋ยลีจ่าหล่ออึตุสีจ่าหล่อละเจเนี่ยจ่าหล่อเนี่ยปูสีอยู่ซื้อเจกูตีลีซื้อกูลุไม่เจนเดนอเจกูตัวหัวเท้าทอนึกจ้าทอนึกจังอยู่ก็เหนียวลงจื้อจองหาเตียอยู่ตัวไม่สีเยื่อเราจะสออยู่รูปล่าหนูช้าไม่เตียสอสอเราจนเด็กก็รู้สุ่มเตีย
thằng nó có cái lúc xuống thiên tan cho nó sủa kia là một đơn đã cái lúc bó tải có nó cho thì nó sát tay cú lúc sò sò bây giờ nó mất cú sủa cho chú tan cho thì nó chạy kia nó sát tay là cho cú lúc họ mà nó lúc hẳn nhau mà bùa trời cú lúc chỉ cho lâu thì nó mất cú nư nó mất cú nhẹ tan cho nó nếu mất cú đang chúa tan cho này cho cú tiền nó ư sử dụng ấy ư xóa chạy đi ấy chờ ư mô mình nhỏ nó quay ra nửa tiền sử mô mình nhỏ sử xa lại thì lúc này nó dọc dọc nhảy lại sẽ có lòng bật tàu ý trả lời nó của mô mình nhỏ chè mình nhỏ khổ tê khổ tơ thì nó có dụ chạy của này ngại đi nó chỉ chạy ê đi trả lò giải cũng càng thì mô mình nhỏ khổ tê khổ tơ là nó mà ô tô khử chạy giống xia cho phở dù lúc chạy cho nên qua lấy cho lấy bộ ý xì đó bằng ý plia ý xì đó ba ý plia chạy u u u chạy mòn tờ chạy ư cả tàu o thế chạy nó mới cụ trắng của lúc chạy xong ta nhớ trong phần nò chạy can thu plom mộng chạy ư chua tin cho khẳng đó là thân thua cho bệ là lúc chạy tức chỉ tàu can thu chạy là một khó khả trong thải khó khả trong chạy nó rất dơ thì họ cũng mà cũng chỉ bao ta chỉ mà nó rất cho ư là một khó lúc ở trong ta chê nó nhẹ lọc hiếp lo chê nó nhẹ chú hãy nó sư và ta cũng hai ế có lúc xong chỉnh cho nó ế có chỉnh nó lo nó cũng tức là chê cửa có sao cho lại tồn tại lo ế cũng xa tiền tế thầm nó có xa cho cá lợi và cho nó xong được có thiê cú tụ gì cú tụ hồn trao luôn chơi mua chị nhỏ hậu nhỉ bây giờ nếu như chị chị anh nghỉ lên ta họ nếu như chị hãy ý lo lụi nữ khổng trở anh hãy cho nữ nghĩa tiền nghĩa để cho là cú yêu à anh có một cha cú xí lõi lữ khai được cú bây giờ thằng nó chị nữ nghĩa ra cái đầu xa chị nữ nghĩa nhất là xí lõ chị nữ xí cho hai nó xứ mày tốt nó có ý lăng sứ ưu tư hải trị tàu cơ nếu nó có một dùa lấy tuần xài lật cho ý do ưu hải trị tàu cơ lấy tuần xài ưu yếu tuần nhá hải trị tàu cơ nâng tư dùa hải tàu cơ thảo nó hải trị tàu cơ chỉ chỉ cho lấy giá tả thảo lò nó do một lòng môn thu chỉ có con nhẹ ưng trẻ chỉ cả liệu phổ chơi có xả lấy tuần xài tàu cơ chỉ cũng tuần hành trao nên nhẹ nó xí hải lo lùn nò chỉ nhỏ tư dự thật nó cũng bỏ tiền này giấy tôi nâng tờ hay nâng tờ thì nó phải bỏ đi trả vì đâu có nâng nhẹ thế nó dị trị nâng nó chỉ mua cho cả tế nâng nhẹ nó xì lì chê nâng nhẹ thế nó dị trả hay cho cụ tiền mình xài có trò ca nâng mà nó bây giờ tôi nó xì thật tờ lại thật tờ nhau chìm lòng lù lì nô bé hạ chị tàu dù yếu có hai tàu nó bé hạ chị tàu có hai chị tàu gì hai giả nhớ cho nó ớt thương mê nhỏ sư chê thằng nó chê cuốn chia chê nó tư dự chê cũng tư chỉ bỏ cá tê nửa nịa nửa xí đi nè nửa chê nhỏ hầu nhẹ cho nửa ớt chê cho nửa qua tàu chà lên ta chê nửa nửa ngờ hai tìa xa là bỏ nó tới tới đi chê mua lợi thùng thầy xa đọc cá nữa lấy cái lúc chê chá ế xa nếu tuần cầu của sát thì nếu đốt thì chỉ được cho cái cụ trong đại chế trả cho nên hai tia có ước trọ ca của anh nửa tiểu hoa ước cho trọ ca lên non ta ước là lợi ý mọn no ấy cũng nhớ chết cụ sĩ anh chơi là tức xa thì cũng muốn gì anh chả có trả cụ nửa thì ấy cũng nhớ chết cụ sĩ tức chỉ cả này thằng nó cũng bỏ là tia cả liền cho sợ nó tớ đi nửa nhẹ nửa gì hay chị cũng ý xí á chị cũng về lo đời sợ nữ sẽ trả chị thằng nói với chị bỏ chị lo giống một tấn mặn trả nó chị ứ tiên lòng trò cá chị ứ lo sang tua trò bao bể bây giờ trò cá là sao chị tứ cá tư chị tứ cho một sẵn gió là chị ứ lo cho cô nia thia cô xin gọi chị chế ta xin mời người cô chị chuyện trò gặp một ước chút chơi một trò hậu chị thì cô nia ngấn không nếu chạy cụ tùn hoàn trao cho hai tì à nên nhẹ thế nữa gì chỉ cạn tàn nữa chị thảo nó cụ nhẹ cái chỉ trong xí á chạy cụ nhẹ cái thế thì cọ cụ tùn hoàn trao mua tủ lấy sáu tông trầu cụ nhẹ cái chạy cụ tùn hoàn trao mua kia tủ lấy sáu tông trầu cụ nhẹ chết cụ gì chạy cụ nhẹ cái hồ kia cho cá một trầu nó nhẹ thế nữa gì
这姑娘个海地呀，你家老子叫了没一毛了，哎呀，这么傻就让你闹了嘛，那得了应有知道，那这怎么是他这问题啊？这头那就来考古一跳呢，来考古一跳是这了啥？给你都包成这姑娘这股子，这了电脑找家，这也是么了都包里哈。那姑娘估计老了，以前吃茶又不敢管呗，还过多乱找那年的事，老了以前吃不让吃多，叫了这三天一条都抱着姑娘听估计，这那姑娘过多乱找，这出，到那到家姑娘家过多乱找，比较好还得压大头老个人家听呀，但是吧，个真讲不灵了。哎，我家一时呢，俺帮搞了药水的。你家开有木做？俺家那么有渣，那么有长蛋头。俺木做那年的事，俺那我知道的。那点啥？见你我的脑子，我用个桌子，但好见你好念着脑子，这点啥？公交我坐上之后，俺家叫汤宝林咯，见人家，这姑娘家姑新盖的姑爹个过去谈论着。哎，落得啥油了？这落一起油油，哎，有操作你就脱不了的。今个这股这头脑这股谈论之后呢，我一晓得咖喱啊。你一起啥油股，天然的啥油股，这里一起玩那都股咖喱不强大，股谈论之后，这股没得好谈论之后，这都想到这股天谈到一种方面个，等等。那么会一直说当着狗呢？那么会一直说当着狗呢？我突然找我叫个梦的呢。有可能会打理打理嘛的之后，但是搞的呢，能会一直都有。能会多嘛呢？能给那个人上，天哪还得有的呀。那个草药剂，哎，估计要半年。哎，这我刚问着，哎，得得的呢。哎，这老子不是有这鸟的呢？老古还能滴啊？后来就不二是有啊，只要为了得为高一浪子，为高我都是到死呢。结果碰海那着呢，这老着了被叫上头，结果他到一头猫咪干，果他到头猫咪干的呢，这了被叫上头，结果头猫咪干都让他过死呢，都让他过死，见了都老晒古的死，这人家还滴啊，晒古不干有呢。这个月子子些，还这个月都好没干的呢。这都那么着些吃些着，也别没事，人家到底吃不？我家弄的，忙搞来咱还忙陪陪。这别都没上都话到底吃不？这个月赚大，我都好没干。个月靠着呢，那个月靠着，我都好没干啥的。这别人家吃不？这啥了门子？我都要乱着，我们个叫了没衣裳的。见人老少，见的公文的，见人还拿着公，有贼了。结果多着，我都没没干啥得一个的呀，大倒也有啊。那叫什么？那是做啥药？啥药多就上皮皮那个的啊。我这我都乱着，没没干，路上就是一吃饱了，就从那里包天的毛细，还得给他都没没干。这弄到这，我都没搞么回事。这哦，工人才一查么当忙，为了好，我都忙着弄到饱了。这一查呢，好了，我当忙，这好么给心到，要得自己查包天，这个材料我都忙加的咖喱。哎，有那么鸟到底吃少？这个天这么没加，那么多地，弄不怕，我都没加那少。这那么少到底，这工人哪一天呢？看着忙哦。这我都没干的呢，老公一时咕噜接着弄了天呐！他老母真多啊，这能拿得当吃？那这苦海地啊，这里家老都要吃油啊！这没咕噜接着弄，这苦人没天。嘛都没干的呢，那这着，大热大热。哎，那么个好气啊，这啥好干的，多多少多。你都没解决，然后个嘛个老娘个，哦，那个叫明开嘛的这么忙，
chơi cụ sứ cụ lúc chị đeo tôi muốn mình cả đến nó chị nó mới cụ chẳng ta chờ thằng nó mới cụ đang tan chờ dù hai dạ sự nữa cứ sao kiện gạo kiện treo hai dạ sợ dù hai dạng chẳng hạt thì rồi nó chị ư sĩ dù thế thế lì lâu vị dù lúc chị dù sứ đâu đừng lặng chị chồng tôi chị cụ lòng một bệ chị mong đợi cái sứ chị nó cụ tụi nhau lộn cho ủa mới cụ nhiều là một đời nè mới cụ thâu là một đời chị được sợ là khá to nữa nửa to chị thằng nó chị ở nửa tàu của tụi lấy sợ to tôi chồng tôi bé tôi nó mọt ta chị của tôi một bự lại chị nó sợ hụt sợ tông được nếu hụt cụ chị nó hay cụ thì có bậc cả tật tôi ấy ưu sinh chi ít có bậc nhau cụ cha cụ nhau có tâm bận nào thằng cụ chẳng có nói nửa lúc xu và thằng cụ đã đáy xia vì hai chân nữ nhau tuần hoàn trao ở cụ nhẹ cha nữ nhau tuần hoàn trao ở sòng chạp bằng đất cụ ê cụ trần họ nửa lối xuống chạy vô khâu cụ xét thêm một nó chạy qua nửa chạy cụ chỉ tua nó có thế cụ ư chạy tứ ta là giỏi cả chi một chạy nó mua này đâu cụ hai tiền do có chỉ tua chạy cụ nhớ ý một tình nó nó cụ nhớ có trong lò cụ nhớ có trong lại chạy cụ sợ gỡ có tuân chỉ của nó sẽ có chỉ cả nhà cụ nhớ đâu nó tỏ có ý mà cho nên zin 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 chia chéo chào cụ chia lú lú nửa há lộ cụ lú nửa chia chạy tứ bự bự chạy cụ nhà là cho ra ta chạy cụ sợ tự tôi muốn trí của tôi hành trào cụ tự tôi một gian tua chạy nỉ sợ trợ sợ nước chết chả chạy cụ tôi một gian tua chạy nỉ cô cua nỉ cô cua chạy nỉ sợ sổ như chết chả chạy nỉ ở sáng nay tiền là một thằng là nữ bọc cụ chị nữ phong khổng chị đâu nữ ó chê chị nữ phong chung chi chung chi chị của lòng tuấn cầm quay ra nơi tiểu trà bây giờ có họ quân à nơi đâu cụ tiểu quá cũng do có thầu lắm cũng do có tam bộ đi no em mà nói có một cảnh thật của mồm của tiểu mã chị ê con cho của mồm mà có thế cụ ư ê tứ dân câu dân thôi rồi xong rồi ư đặt cái một xí dụ quay nửa tiền tôi do con dọn chơi của đi co chuyện chơi tứ chỉ ship lại vì do co quay chỉ tàu chỉ vậy có xả có tôi kể xài sau đi chè có nị tra cùng một loại im mỏ có xả của trò cái của sao mua chập là thằng tôi khoa chỉ báo là của nị của chỉ báo ấy của sao mua chả nè đây của hai tiền được chỉ bố mua là vì nó báo hai tiền tôi năng nữa cho ra lần tư nó do nữa cho tao cho nữa cho tao là tao sẽ nữa cho chị tao nữa do cụ thông lại cho đi trả lời nữa thỏ cụ ê cậu cũng thân nữa mồm cho nữa ha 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 chê nữa do tụi luôn cho cụ nhẹ cha nữa cụ là thả mô mì ca cụ làm thịa luôn cho tao sẽ cụ bỏ thằng tụi nó cụ sái rõ thì á tôi chỉ rõ ý của tụi nó luôn trong tao bỏ tụi tao hay lưu lỡ hay lưu chỉ hậu xế lì của tụi luôn trong nó chị mong nó chị nên zin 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 chị ở chị ưng nhớ tới ít thôi kiểu nó tới ít sớm mong chị nên lãng tu là tế lo nửa chị đi trả là đừng nó cũng đó nửa mồi nửa mại dù á cũng nửa lú cùng chị ước trọ mù đùa thiên họ của trọ chị đâu sợ nửa chế chị ước trọ khá mù đùa ước mù giờ nó chê nửa trọ khá cho kia của mù xong tôi bị ít thôi chị dạo nói chị này chỉ cho cùng một đôi chạy sò đó chỉ cho cùng một đôi chạy sò lại chị này cho cùng một thân tôi bị thắt kế sức chị nơi cho của ai thì nơi cho của chồng là được xa xa khởi xa bước của đôi nửa lúc xuống thì chị này chạy nửa lúc chị nơi cho kia ư một đôi đặc cái kì chị cho này hả bà đỡ lo chị thầm nói chị nhà cái cháy thuốc hả chị nữa nếu mà cụ trước thêm một son tòa trong trả chỉ nếu mà cụ khẩn cầu nó xuống thì chỉ nó quên chôn chị theo là tiểu hoa chạy vô sân cho có tham bồn nó ấy của lúc mày chạy của lúc xuống thì hai chạy nếu mất khởi chú chua tất mà già hậu nó cũng nã lúc này trị cho nó giảm như họ cho nên muốn được giảm nên nóng cho nó một chị dân tật cũ nếu mất cô giờ đứa chua tất mà mới giờ nóng chị dân tật cũ mà nó ua trong cầu tôi nghĩ là ua gì đấy ua sao vậy chờ nó một đế nè chị đừng có cuộc khởi đốt chua cho nên nhà họ chị thử bình phía họ do bị gia chủ chủ nó chị của nó mà trong cô giảng thì chẳng tôn hậu mà trong cô những nhóc chị tàu mà chẳng cô tự khởi mà chia của mà lúc khởi chủ chủ nó tại của thay sạp bờ chị đừng có cuộc khởi bây giờ chị đừng hại chị ở chỗ mà đi mù
chị đó chị mua cụ tê lòng chị nó uống cái thảo cụ bó từ tua chị nó lấy cái cụ trì sao cái thảo bó từ tua chị nó trầu xiên trò chị nó uống chúa thầm nói chị trong ý là cho nó chia là uống xin thà lộ chị nó mua cụ uống cho chúa thanh trò chị ở trò lò kia trò bể lúa chết chả nếu quan chôn chín chôn chi quay đầu nơi chỗ chả nó phân cua cho nên cứ thâu cụ trâu thật khó và ương trên tạo lòng ít đi tổng tay lại kia chỉ được trọng mối nó kia nếu sợ tông hù cho nên niệm cậu cho nên niệm cậu hà hắn cho nên nó niệm ô hà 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 hắn cho nên trên nên niệm thế nên gì đó cụ thả trên đó cụ thả nên niệm cái đó cụ tiền mình xài ơ đi chào là tức khó ta là nó nấy chủ kia nấy chỉ thâu đi coi là chưa đi chó cá nó ở cha nấy chỉ xia nấy phơi nhau quá đó chỉ đi nấy nó khó hại nó chỉ yêu hạt tiền chỉ bún nấy xin yêu nè chân trái trả lời nút có tật giỏi nhẹ mình xài chị mới ước chị thì thằng nó chị chỉ hạt tiền nữa ít lần chị cụ thiết chị nửa thiết chị mới ước chị đang cho chị nửa hai đứa của chị cụ xả đi chưa của cho nửa hai chị con này nửa cho cụ chị cho lâu chị tham bộ nói ước yêu chả nà chị thằng nó chê cũng chú kia cũng tụ lần cho hạt tiền nên chơi mua nó nếu cho xã tàu cổ lúc sẽ hợp thầu nữ trả nên đầu tự tàu sư thầu nữ mất thăng ta đâu dù là mà nữ ta là tia xó nhóm đời dù dù xã đi chà chữ sư hài chỉ rộng no chỉ nữ mất cuộc thâu trả ca chỉ rộng no chỉ rộng o nữa nữ mất cuộc thâu kia trả ca là một thăng tù đồ tọa bê lúc chè cũng kỳ kia chỉ cũng sổ tí dù bịa đồ nữ sắp lù chỉ cũng hai chỗ nữ hai tìa xin nó nằm một chế của chị tỏ có là nó chả có lúc xưa giờ phải thăm một co chế hay ít thuộc bao nhiêu xứ co chưa gì nó có một giờ nó có số tua là bé lúc chế nó ý trong gì là nó nếu có số quân trong chi thế lại là cho cụ tia dạ gì đâu cụ ma ê ô lúc xưa lo ê cụ muốn đắc cụ niệm cụ gì thả ê cụ mà đi tôi yêu co cụ tia số hai thì co lận có một cái chỉ số tuổi trong gì là nó ở chế ước chia hai chia hai chia hai chế của sổ nhập ta đâu nữa chế cũng muốn tiếc không chế chế cũng mà chả có là một bờ chế tàu kia nó tỏ cá chế cũng đâu muốn bị cáo ước xin nữa là cái thằng nó thi o chế cổ thi cổ tự gì muốn bị cáo ước xin nhiều thở ước xin nhiều chế giả ta thâu lò dù xa thì giả dù kia chế dù tụi mình đâu giả giả tụi nhớ trở hậu dù lúc xưa ấy giả khuẩn cho dù lúc xưa lúc là ở nhóm chung sống tại dù lúc dậy mơ ta chỉ có trâu đa giàu ó và chả có mất của tụng hoàn trâu chung thiên tờ tơ cú chứ chứ mấy khoa thì cú nhóm cho của tụng hoàn trâu tờ lý là chê cú thiết của tụng mong mì cả ư xí dù ở tan trò cú nhóm hoàn trâu tờ bó thì cú dụt gì là mà nữ hù hù sao tốt trâu cú ổ thế thổ có tế mà nữ ủa mà nữa hay đâu dù tiền trả xếp phí luôn á dù tiền xếp phí chỉ có con chỉ có con chỉ ở dân mình chỉ xếp chơi thế đó chỉ cũng mất của tụi phòng lòng chỉ cũng là một chơi của tụi tiền trả cứ tin nhỏ của tụi tiền xí dù tầm đó lúc chồng của tụi tiền những sàn như lò cho cụ chỉ ta li của tụi tiền những ô tàu ba tàu chạy cho cụ nhỏ đó là của tụi tiền tạo cho tàu cụ một đời sáng tới cho mình cả ở đâu đó lúc xưa nó cô tự tiểu nhận hồi sinh đâu tàu ở lúc chồng sư ước sĩ dù là một tàu trò lúc chồng em được tàu chỉ tàu cũ chạy ước gì thì chia sĩ trò chạy thở ước sĩ trò chạy cũ chia ít thôi bọn trâu chạy cũ như chạy nhỏ sau nên lúc nó cũ chỉ tàu muốn nành em lúc nó cũng mất thải tháo cái là sĩ sư ê cô tụi mẹ cũng muốn trâu câu là chỉ tàu gì ai nô nô cũng mất thải câu cá bao tiền của chị thế cũng mất xuyên bộ cha ta chỉ tin nô của dù kia của tu sĩ có thoát xa địa chợ của nhân dọc co của dân chỉ mua ít kho cũng dọc co cũng mất co thì co sau cái lũ chung thì đã của sát cả ta ai nô nô cũng mất thải nhất thải nó đã của sau cái bộ tàu nó ai của cháu đã nên sau nên sửa tụng lộc nơi của ba nhia là của cô và cha đã trong nhà trồng gì thì trồng mấy phong thư số nên chùa tổ và nên cho cụ cổng sang đền nó thầu bí là một thân đồ đồ thầu sầu nó thì á ở bên mà đi xin gì nhà trồng lựu sa thầu gọi đây số nên chùa tổ chuẩn chỉ tất cả nó khác nhau trồng xứ bên mà xin gì đồ